السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونشكره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. حضرات الكرماء الفضلاء، sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para masyayikh sè hadir, sè rabu tempat ka'dinto, wa nakhussu khususan bidzikri Abuya As-Sayyid Fadil Sayyid Basim bin Ahmad Al-Attas, Khadimul Ilmi fi Makkah Al-Mukarramah. Hafidhahullahu ta'ala wa atala umrah. Amin ya rabbal alamin. Wa hadratul mukarram Kiai Haji Rafi'i Baidawi, wa hadratul mukarram Kiai Haji Khalilullah, bân jhughân sadhâjâ para masyayikh, tokoh masyarakat lingkungan Palèngghiyân sè sanget abdhina molja'aghi, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at rahimakumullah. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja-puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana atas ridhonya, atas limpahan rahmat nikmatnya, kita semua bisa hadir di tempat yang penuh dengan ilmu Allah, penuh dengan barakah Allah, dalam rangka pengajian sekaligus haul akbar sesepuh-sesepuh sadhâjâ sè abhâbhât Palèngghiyân bân jhughân sè anampatèn Palèngghiyân, khususèpon sè dhâri Lao' Kobhur sadhâjâna. Salawat serta salam senantiasa terlimpah curahkan ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah membawa kita, mengeluarkan kita, yukhrijana minaz zulumati ilan nur, wa minal jahiliyati ilal ilmiyah, ngalowaraghi kaulâ sadhâjâ dhâri kennengngan-kennengngan sè penuh dengan kapettengngan, sè penuh dengan kezaliman, keluar menuju nur cahaya keridhaan Allah sè penuh kalabân nur iman bân Islam. Somoga kaulâ sadhâjâ cintana, hadirah, rabuna, ajunan, nomor sèttong karna bâdâ sala sèttongnga zuriyah Rasul, Abuya Sayyid Basim tempat ka'dinto, cintana ajunan ta' èpagghâ sampè' neng ka'dinto, namong èpapolonga sareng Rasulullah kalabân ngollè syafaat bagi yaumal qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ayyuhal hadirun wal hadirat al-a'izza rahimakumullah. Hayya bina nabda'u wa naftahu wa nurattibu tartibal baramij fi hadhihil lailah. Al-awwal, al-iftitah. Ats-tsani, mawa'idul husna. Ats-tsalitsu, al-ikhtitam bid-du'a. Ngèrèng sadhâjâ tan-tarètan sabellunna acara demi acara ka'dinto èmolaè, ngèrèng bukka' kalabân ramaosan Suratul Fatihah. Samoghâ sadhâjâ acara dhâri awal kantos akhir malem samangkèn, terutama sè ngajhiyâ èlmo dâ' ka potona Rasulullah, Abuya Sayyid Basim, sadhâjâ èlmona èdhâddhi èlmo sè barokah, manfaat dâ' dhunnya sadhâjâ, tarotamana èghilâghiyâ dâ' ka kalowarga dhunnya sadhâjâ, tarotamana èghilâghiyâ dâ' ka pottra-pottra dhunnya sadhâjâ, barokana èlmona sè èsampèyaghi sareng Abi Said Basim, pottra-pottra dhunnya sadhâjâ dhâddhi pottra-pottra sè shalihin, shalihat, husnul khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala qudwatin shalihah bi sirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Memasuki acara yang kedua, acara inti, Mau'izatul Hasanah. Sè kadimma bhâdhi èsampèyaghi sareng As-Sayyid Al-Fadhil Abuya Sayyid Basim bin Ahmad Al-Attas, Khadimul Ilmi fi Makkatil Mukarramah. Wa alaihi falyatafaddal mashkura. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين على هذه النعمة التي أنعمها علينا وأجلسنا ونحن سالمين آمنين، ينظر إلينا رب العالمين وهو فرح بنا سبحانه وتعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Abuya Sayyid Basim bin Ahmad Al-Attas dari Makkah Al-Mukarramah memulai tausiahnya kalabân asokkor mojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng kaulâ panjhennengngan nè'mat saèngghâ bisa lèngghi bâdâ è ka'ènto pangghunân dâlem kondisi aman, salamet, bân Allah Ta'ala bhunga senneng dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام حبيب ربنا الرحمن سيدنا ونبينا وإمامنا طبيب أرواحنا وطبيب قلوبنا ونور عيوننا محمد صلى الله عليه وسلم. Allahumma shalli alaihi. Shalawat sarta salam sejahtera moghâ-moghâ tettep kaator dâ' ka dokter hati dan ruh kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, panyejju' mata kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, èngghi ka'dinto ajunanèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صلى الله عليه وآله وسلم. الله سبحانه وتعالى من كرمه وجوده جعل لنا عبادات غير الصلاة وغير الصيام، هذه التي نحن نظن أننا نتقرب إلى الله بها فقط، لكن توجد عبادات كثيرة منها الفرح بهذه الأيام المباركات. هذا فرح نحن نفرحه والله يعطينا عليه الثواب والأجر سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ibâdâ bânnè coma akadhiyâ solat bisaos. Bânnya' hal-hal sè ènilai ibâdâ di luar solat. Akadhiyâ ponapa? Akadhiyâ bhunga dâ' ka arè-arè akadhiyâ samangkèn, èngghi ka'dinto nalèkana kaulâ sampèyan bâdâ neng è tellasan Idul Adha, pas bhunga senneng kalabân bhunga bân sennengnga kaulâ panjhennengngan nèka ènilai èangghep ibâdâ sareng Allah, èparèngè ghânjhârân sareng Allah. نعم. وكما أن الله سبحانه وتعالى من كرمه وجوده جعل هذا العمل الذي نعمله، يقوم أحدكم رجالا أو نساء من الصباح يسعون في طلب الرزق، إما في الأرض يفلحون الأرض في الفلاحة والزراعة، إما في البحار، إما في الأنهار. هذا السعي وهذه الحركة كلها جعل الله عليها ثوابا كبيرا. Bân jhughânan ponapa bisaos sè èkalako kaulâ panjhennengngan, aktivitas-aktivitas molaè ghellâ' pagi, dhâbuna beliau bâdâ sè nyarè rajhekkè, dhâddhi tanè, ka sabâ, ka tegghâl, bâdâ sè dhâddhi nelayan, nyarè jhuko' ka tasè', bâdâ sè alakona neng è songay. Sadhâjâ ka'dinto manabi kalabân niyat sè bhâghus, ka'dinto jhughân èangghep ibâdâ èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. فيقول حبيبكم صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. يقول: من بات كالا من عمل يده، يعني نام في بيته وهو تعبان، متعب من عمل يده واجتهاده، وجبت له الجنة. شوفوا هذا الثواب العظيم، والإنسان يسعى في رزقه، ومع ذلك الله يعطيه ثواب عليه. Bahkan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dhâlem sala sèttong dhâbuna ka'dinto, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sapa-sapana orèng sè asarèn è compo'na lem-malem karna mogghuk, karna paya, karna lesso nyarè rejhekkè neng è sèyang arè," ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi wajib bân berhak maso' sowarghâna Allah. Anèka kabar bahagia, kabar gembira dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, dhâri rejhekkè, èparèngè rejhekkè sareng Allah, ghi' èghânjhâr kalabân sowarghâ. وقيل عن اثنين إخوان، إخوة أشقاء، كانوا يجتهدون في الطاعة، وكانوا يعملون كل شيء مع بعضهم. يدخل أحدهم الحرم فيبدؤون في الطواف، يطوفون سبع أشواط. أسأل الله أن يبلغكم الطواف بالكعبة المشرفة. آمين. يصلي أحدهم 10 ركعات من قيام الليل أو 20 ركعة، يصلي الآخر هكذا. يسجد أحدهم ويطيل في سجوده، الآخر هكذا، يصوم هذا وهذا يصوم. نعم. ثم بعد ذلك توفوا رحمة الله تعالى عليهم، فرؤوا في المنام، فواحد منهم كان مقامه في الجنة مقاما مرتفعا جدا، والثاني مقامه في وسط الجنة، مع أن الأعمال كلها واحدة والأعمال كلها متساوية، لكن مقامهم ليس واحد. Bâdâ dhimèn ka'dinto para rabu, duwâ' orèng sami-sami maso' Islam asareng, ibâdâna sami. Sala sèttongnga maso' ka Masjidil Haram atawaf, kancana sami atawaf. Moghâ-moghâ dhâbuna Habib kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kasempadhân sareng Allah bisa atawaf neng è Masjidil Haram, è Ka'bah Al-Musyarrafah. Amin. Sala sèttongnga Syukran. Asolat 10 raka'at, sami kancana jhughân asolat. Apasa, sami apasa. Artèna sadhâjâ kalakowan-kalakowan ibâdâ anèka sami ngalakonè jhughân kaduwâ orèng ka'dinto. Akan tatapè, nalèkana sala sèttongnga sobung omor, sala sèttongnga sobung omor pas èkamèmpè, jhâ' lamon walaupun ibâdâna sami, tapè neng èkamèmpè sareng kancana ka'dinto, sèttongnga ka'dinto bâdâna neng è sowarghâ sè lebbi tèngghi ètèmbhâng bân kancana sè sèttong ka'dinto. Sèttongnga bâdâ neng è sowarghâ sè lebbi tèngghi, sèttongnga polè bâdâ neng è pertengahan, di tengah-tengah derajat di surga, padahal ibâdâna sami sè èkalako nalèkana odi'. Ponapa sabâbbhâ kèra-kèra ka'dinto? نعم. كل هذا بسبب استحضار النية المباركة في العمل. يعني العمل الواحد، العمل من جنس واحد، لكنه بنيات كثيرة، هذا يضاعف في الأجر والثواب. Sabâbbhâ para rabu èngghi ka'dinto bhidhâ niyatta. Sanaos kalakowanna sami, tapè sèttongnga niyatta lebbi bânnya'. Sèttong niyatta biyasa, sèttongnga niyatta lebbi bânnya'. Maka kalabân niyat sè lebbi bânnya' ka'dinto, sanaossa sacara zahir kalakowan-kalakowanna sami, tapè Allah aparèngè ghânjhârân sasowai kalabân niyatta. Semakin bânnya' niyatta, niyat kabhâghusânna, walaupun kalakowanna sami, ghi' ka'dinto mendapatkan ghânjhârân bâlessan sasowai kalabân niyat. نعم. وهذه النيات المباركات يعمل أحدنا كما ذكرنا العمل الواحد، ولكن يستصحب نيات كثيرة. أنتم الآن تجلسون في هذا المكان، منكم من نوى أنه يحضر إلى مجلس ذكر، أليس كذلك؟ Bâlâ. Bân akadhiyâ ghulâ sampèyan sadhâjâ ka'dinto para rabu, niyat sè ngèbâ barokah, èngghi ka'dinto niyat sè sèttong kalakowan, tapè niyat ka'dinto bânnya'. Akadhi panjhennengngan rabu bâdâ è ka'dinto majelis, majelis dzikir misalla. Ponapa niyatta panjhennengngan? Bâdâ sè coma niyat dzikir, bâdâ sè niyat-niyat sè laèn sè èghibâ, èghibâ ngalakonè bhârâng sèttong, tapè niyatta macem-macem. فبعضكم يحضر على نية أنه يريد أن يحضر في مجلس ذكر أو في مجلس الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماذا لو مع نفس هذه النية، هو نفس العمل، أنت سوف تأتي وتحضر هنا، لكن مع نفس هذا الجلوس وهذا الذين أنتم فيه، أنه نية طلب العلم. ممكن يكون هذا في مجلس مثل هذا علم يقرأ، علم ينتفع به، فيكون نية طلب العلم ونية ذكر الله سبحانه وتعالى. Panjhennengngan alèngghi bâdâ è ka'ènto majelis, bâdâ sè aniyat rabu ka majelis dzikir. Ghi niyatta majelis dzikir malolo. Bâdâ sè niyat rabu neng sèttong majelis ngèbâ sèttong niyat. Dhâbuna beliau, sè lebbi saè, sè lebbi bânnya', panjhennengngan pabânnya' aniyat. Misal pa-napa? Salaèn niyat rabu ka majelis dzikir, majelis shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, jhughân aniyat è sèttong kalakowan ka'dinto, aniyat majelis èlmo jhughân. Dhâddhi niyat ngajhi mè' pola dhâggi' bâdâ tor-ator pangajiyân sè èsampèyaghi, bâdâ èlmo sè èsampèyaghi, dhâddhi semakin bânnya' niyatta panjhennengngan nalèkana rabu è ka'dinto, ka'dinto semakin bhâghus bân semakin bânnya' jhughân ghânjhârân sè èkaollè sareng panjhennengngan. وثواب طلب العلم ثواب كبير وعظيم جدا. يمكن أن يحسب لكم ثواب طلب العلم وثواب مجلس ذكر الله سبحانه وتعالى وأنتم تقومون بعمل واحد. Bân ghânjhârân nyarè èlmo ka'dinto para rabu lowar biyasa, rajâ bân aghung molja ghânjhârân rèng nyarè èlmo. Bân ka'dinto bân panjhennengngan bisa èkaollè neng è sèttong kalakowan, sèttong majelis. Èngghi ka'dinto majelis panjhennengngan malem mangkèn rabu, nalèkana èniyatèn majelis dzikir, èniyatèn majelis èlmo, maka panjhennengngan ollè duwâ'-duwâ'na, padahal panjhennengngan ngalakonè kalakowan sèttong. لذلك يقول ربكم سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Allah, Bu, Bu, sè budi rowa. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Bersegeralah kalian menuju ampunan Allah dan menuju surganya." Sè ka'dimma sowarghâ ka'dinto sareng Allah disiapkan untuk orang-orang yang bertakwa. Dhâddhi, sowarghâ ka'dinto sareng Allah disiapkan kaangghuy orèng-orèng sè takwa, sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pasèra sè tako' ka Allah, ka'dinto bhâkal ollè bâlessan sowarghâ dâri Allah. والحمد لله، الله سبحانه وتعالى عادل، وهو الحق سبحانه وتعالى الذي جعل أعمالنا، أعمارنا في هذه الأمة، أمة سيدنا رسول الله، أعمار قصيرة، ولكن جعل الأعمال في هذه الأمة أعمال قليلة وثوابها كبير جدا. Bân di antara sala sèttong istimewana ommat ka'dinto, ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èparèngè sareng Allah omor sè singkat, omor sè sakejjhâ', tapè dâri omor sè singkat ka'dinto bisa ngaollè ghânjhârân-ghânjhârân sè agung, sè bânnya', sè molja, sè ta' bisa èkaollè kacobâli kalabân ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. اسمعوا إلى هذه القصة في عهد نبي من الأنبياء قبل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Pèrengngaghi bâdâ kisa, bâdâ carèta sè bhâkal èsampèyaghi sareng beliau sè ka'dimma carèta ka'dinto terjadi sebelum Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, artèna nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi. مر نبي من الأنبياء وهو يمشي فوجد امرأة تجلس على قبرها، على قبر، وتبكي على صاحب هذا القبر. فسألها هذا النبي: "من صاحب هذا القبر؟" فقالت له: "هذا ابني يا نبي الله، توفي وعمره صغير." فسألها: "كم كان عمر ابنك؟" فقالت: "كان عمره حينما توفي وهو طفل صغير عمره 350 سنة." Na'am. Bâdâ sala sèttong nabi sabellum Nabi Muhammad, èngghi ka'dinto ajhâlân ngalèbâdhin kobhurân. Pas bâdâ rèng binè' nangès è attassa kobhurân. Ètanya'aghi sareng Nabi ka'dinto, "Apa-napa, Bu', sampèyan ma' nangès è attas kobhurân ka'dinto?" Ca'èpon ebhu ka'dinto, "Anèka, Kanjeng Nabi, ana' ghulâ sobung omor, neng è kobhurân nèka ana' ghulâ. Sobung omor nalèkana ghi' kènè'," ca'èpon. Dhâddhi sareng Nabi ka'dinto ètanya'aghi, "Ghi' kènè' sobung omor nèka omor sanapa?" "Omor 350 taon." Dhâddhi omor 350 taon lambâ' èangghep matè na'-kana', Pak. وكانت أعمار الناس في ذلك الزمان كانت أعمارهم 1000 سنة وأكثر من 1000 سنة. Apa-napa? Karna omorra orèng manossa nalèkana ghânèka rata-rata 1000 taon bân lebbi 1000 taon nèka omor rata-ratana manossa. Dhâddhi nalèkana sobung omor 350 taon èangghep matè na'-kana'. نعم. فهذه المرأة تبكي على طفلها الذي بلغ من العمر 350 سنة. فقال لها هذا النبي: "أتعلمين يا امرأة أنه يأتي في آخر الزمان أمة أعمارهم بين 60 وبين 70 سنة؟" Pas Nabi ka'dinto mator ka rèng binè' sè nangès è attas kobhurân ka'dinto, "Bu', empèyan ma' nangès ka pottrana sè sobung omor nalèkana dâlem usia 350 taon. Sampèyan ta' onèng, ghu'-agghu' nèka bâdâ ommat neng akhèr zaman, omorra ghun antara 60 sampè' 70 taon." فقالت هذه المرأة: "والله يا نبي الله، لو جعلني الله من أهل تلك الأمة التي هي تأتي في آخر الزمان، لو جعلني الله من أهل تلك الأمة لجعلت 60 أو 70 سنة كلها سجدة لله سبحانه وتعالى." Pas adhâbu rèng binè' ka'dinto dâ' ka Nabi ka'dinto, "Demi Allah, wahai Nabiyullah, jhâ' sakènga kaulâ pas dhâddhiyâghi ommat akhèr zaman ka'dinto sè coma omorra 60 sampè' 70 taon, wallahi, sadhâjâ omor kaulâ bhâkal èangghuy asojud ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." لماذا؟ لأنها عاشت 100 سنة وعاشت 300 وعاشت 1000 سنة، فعلمت أن العمر أصلا قصير جدا، وإن طال العمر، إن طال أكثر من 60 أو 70 سنة، هو في النهاية سينتهي، قصير. العمر الطويل هنالك في البرزخ، ثم بعده في الآخرة، الحياة التي بدون أمد، لا تنقضي ولا تنتهي. Apa-napa sabâb? Karna omorra orèng nalèkana è ka'dissa' atosan bahkan èbuwân taon. Pas onèng rèng binè' ka'dinto jhâ' lamon omor nèka sanaossa pon lanjhâng, hakèkatta pandâ' omor orèng ka'dinto. Sanaossa omor atosan èbuwân ghi' tettep sobung omor. Artèna tettep sobung omor, tettep pandâ' omor orèng ka'dinto. Sanapa bisaos odi' bâdâ è dhunnya. Pas onèng rèng binè' ka'dinto jhâ' lamon omor sè lanjhâng ka'dinto ghu'-agghu' omor bâdâ neng akhèrat. Sobung akhèrra manabi bâdâ neng akhèrat. Mon è dhunnya makè atosan ghi' bâdâ akhèrra. بعض الناس قد يتساءل، يقول: "طيب، كيف نحن أعمارنا قصيرة، أعمارنا بين 60 وال70 كما قال صلى الله عليه وآله وسلم، وأعمار تلك الأمم بمئات السنين وأكثر من 1000 سنة؟ كيف تكون أعمالنا وكيف تكون أعمالهم؟ هم عملوا 1000 سنة ومئات السنين، ونحن عملنا 60 أو 70 سنة. كيف يكون التوزيع في الجنة والتقسيم في الثواب والأجر؟" Mungkin bâdâ sè atanya, dhâbuna beliau, "Dâ' napa carana ollè ghânjhârân sè bânnya', padahal omorra sakonè', omorra pandâ'? Mon èbhândhingngaghi bân omorra ommat-ommat sè dhimèn, jhâu, cè' jhâuna èbuwân, atosan èbuwân taon. Kaulâ sampèyan antara 60 sampè' 70 taon. Dâ' napa carana sakèrana omor sè 60 sampè' 70 nèka ta' pakala bân orèng sè odi' èbuwân taon, ghu-aghu è sowarghâ bisa nabâng dârâjhât sè tèngghi jhughân samè kalabân orèng sè odi' abit?" ذلك أن الله سبحانه وتعالى قد اختص هذه الأمة بأنها تعمل القليل وتنال على الثواب والأجر الكبير. Mèla dâri ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ommat akhèr zaman ka'dinto para rabu èparèngè kaistimewaan. Ponapa kaistimewaanna? Amalla sakonè', kalakowanna sakonè', kalakowanna ringan, tapè ghânjhârânna èparajâ sareng Allah. بل وجعل الله سبحانه وتعالى أعمالا يكتب لنا ثوابها ونحن لم نعملها بعد. ما هي؟ الأعمال التي ننوي أننا نعملها، فالله يكتب لنا ثوابها بمجرد النية. Bahkan bâdâ kalakowan sè ghi' ta' èkalako, bân ta' sempat èkalako, tapè ghânjhârânna èparèngaghi sareng Allah. Anèka kaistimewaanna ommat akhir zaman, ta' sempat ngalakonè, kèng èparèngè ghânjhârân sareng Allah. Ponapa? Ghânjhârânna niyat sè bâdâ dâlem atè, sampèyan aniyat, "Ghulâ lagghu' bhâkal alako nèka, dumalem bhâkal alako nèka," tapè ta' sempat èkalakonè, panjhennengngan tettep ollè ghânjhârân, ghânjhârânna niyat bhâghus bâdâ dâlem atè. يعني على سبيل المثال، لو أن أحدا قال: "إن شاء الله صلاة الفجر، بعد صلاة الفجر سوف أخرج المال من جيبي وأضعه في صندوق المسجد لمساعدة المسجد." ثم لما جاءت صلاة الفجر ما فعل هذا، نسي. الله سبحانه وتعالى قد كتب له الثواب من الليلة التي بات فيها. Akadhi panjhennengngan malem samangkèn, è malem ka'dinto, aniyat è dâlem atè, "Lagghu' ghulâ abhâjângnga sobbhu ka masjid," pas marè abhâjângnga sobbhu nyabâ'â obâng neng kotta' amal. Èkaniyat dâri malem, lagghu' empèyan ongghu-ongghu ka masjid, kèng èkaloppaè, Pa', ta' nyabâ'. Jhâ' ta' toman nyabâ' bân arè, èkaniyat. Èkaloppaè, enten nèka tambâ'ân dâri ghulâ mon nèka. Èkaloppaè ta' nyabâ' obâng. Nèka dhâbuna beliau, sareng Allah karna niyatta bhâghus dâri malem, karna èkaloppaè tettep èparèngè ghânjhârân samè kalabân panjhennengngan nyabâ' obâng. نوى نية أنه يصلي صلاة الضحى، فنام وقت صلاة الضحى، أو انشغل بعمله ونسي أنه يصلي صلاة الضحى، كتب له الأجر بمجرد نيته، والله أعلم بالسرائر. Malem samangkèn panjhennengngan jhughân aniyat, "Lagghu' ghu-lagghu abhâjângnga duha." Aniyat malem samangkèn. Ternyata lagghu' ghu-lagghu empèyan asarè èkaloppaè ta' kèra ta' abhâjâng duha, otabâ panjhennengngan alako èkaloppaè, intina èkaloppaè panjhennengngan ta' ngalakonè sè èkaniyat malem samangkèn, tettep sareng Allah èparèngè ghânjhârân, kèng Allah ka'dinto ta' kennèng co-koco, Allah sè langkong onèng bâdâ dâlem atèna panjhennengngan. الله سبحانه وتعالى يعلم السر وأخفى سبحانه وتعالى، فلا يقولن أحد أنني أنوي ولا أعمل. الله يعلم هذا، حتى لو أنت فعلت ذلك في نفسك وما تكلمت، الله يعلم هذا. Bân Allah langkong onèng napa sè èrahasiya'aghi sareng panjhennengngan dâlem atèna. Jhâ' sampè' dhâbuna beliau panjhennengngan aniyat, "Ko' lagghu' abhâjângnga duha," kèng andi' niyat jhughân dâlem atèna, enjâ' kèng ta' èkalako bân ko' ghuna niyatta malolo. Allah onèng sè sanèka. Empèyan ta' bisa co-ngoco, empèyan ta' bisa, napa, ta' bisa aniyat ngalakonè, tapè jhughân aniyat, enjâ' kèng ko' ta' kalakon, karo ghun èkaniyatta malolo. Dhâggi' Allah sè langkong onèng, ta' bisa kaulâ panjhennengngan menghindar dari pengetahuan Allah. وانظروا إلى كرم الله سبحانه وتعالى في الطاعات، حينما ننوي النية يكتب الله لنا الثواب، لكن في المعاصي إذا نوى أحدنا أنه يفعل أي ذنب من الذنوب، يقول أنه سوف يذهب إلى ذلك المكان ويؤذي الناس، أو نسأل الله السلامة والحماية أنه يسرق أو يأخذ أي شيء، لا تكتب بنيته المعصية، إنما إذا عمل المعصية تكتب له، لكن بمجرد النية لا تكتب. Sala sèttong kaistimewaanna jhughân bhidhâ kalabân niyat ngalakonè jhubâ', Pa'. Manabi ngalakonè jhubâ', panjhennengngan ghun aniyat jhubâ'. Saompama dhâbuna beliau panjhennengngan aniyat ko' lagghu' entara ka kennengngan ma'siyat. Ko' lagghu' misalla dhâbuna beliau ngèco'a bân laèn-laènna, niyatta jhubâ'. Kèng ta' sempet èlakonè kalakowan jhubâ' ka'dinto, anèka ta' tolès dhusa, bhunten. Ta' tolès dhusana kacuali pon orèng sè aniyat jhubâ' nèka sampè' ngalakonè kajhubâ'ânna. Dhâddhi bhidhâna kalabân niyat bhâghus, niyat bhâghus sanaosa ta' sempet èlakonè ollè ghânjhârân, mon niyat jhubâ' salama ta' èkalakonè, bhunten ta' dhusa, bhunten. كل هذه خصائص لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما كانت في الأمم التي قبلها. Ka'dinto sadhâjâ sè èsebbhuttaghi bu ghellâ' merupakan keistimewaan-keistimewaan, khasa'is bân khususiyah ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè ta' èparèngaghi sareng Allah dâ' ka ommat-ommat sabellum Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. الأنبياء والرسل قبل سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر من 100,000 نبي ورسول. كلهم ما جعل الله لهم هذه الخصائص التي في هذه الأمة. Jumellana nabbhi bân rasul ka'dinto para rabu sadhâjâ sabellum Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto lebbi dhâri 100.000 nabbhi bân rasul. Bân dhâri sadhâjâ nabbhi bân rasul ka'dinto ta' èparèngè kaistimewaan akadhi sè ghellâ' sè èsebbhuttaghi sè èparèngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. لذلك حينما نوصي بعضنا البعض ونقول: "أكثروا من الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوالله إن في هذا الخير الكثير لأنفسنا أولا ولأولادنا ولأهلينا جميعا، فهو فيه البركة للبيت وللبدن وللأولاد، كل هذه بركة بفضل الصلاة والسلام على رسول الله." Sallallahu alaihi wasallam. Mèla dhâri ka'dinto para rabu, nalèkana kaulâ sampèyan salèng awasiyat, salèng apessen antara sèttong bân sè laèn, sala sèttong pessen sè afdhol, sè bhâghus ka'dinto, apessen sopajâ mabânnya' maca sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Apa-napa? Sabâb barokana sholawat salaèn èrassa'aghi kaulâ panjhennengngan dhibi' sè asholawat, jhughân bisa èrassa'aghi sadhâjâ kaluwarga, ana', binè, sadhâjâ bisa ngarassa'aghi barokana sholawat. Karna napa? Karna sabâb Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صلى الله عليه وآله وسلم. هل تريدون أن تكونوا قريبين من رسول الله يوم القيامة؟ Habib atanya, napa sampèyan ghu'-agghu' è arè kèyamat terro semma'a bân Ghustè Kanjeng Nabbhi? Jawab. Sè ta' ajawab ta' terro berarti. Nah. ها، تريدون؟ Terro, yani. Terro. Terro. تريدون. Oh، terro، تريدون. Nah. ما شاء الله، تبارك الله. طيب، هل تعلمون أن حبيبكم محمدا صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وسلم. أجاب على هذا السؤال: كيف نكون قريبين من رسول الله يوم القيامة؟ Ghustè Kanjeng Nabbhi sallallahu alaihi wasallam ajâwâb dâ' ka pangaterrona panjhennengngan. Ponapa pangaterrona panjhennengngan terro semma'a bân Ghustè Kanjeng Nabbhi? Kanjeng Nabbhi nèka aparèngè cara, aparèngè solusi, kadhi napa carana kaulâ sampèyan ghu'-agghu' neng arè kèyamat semma' bân Ghustè Kanjeng Nabbhi? يقول حبيبكم صلى الله عليه وسلم: صلى الله عليه وسلم. أقرب الناس مني مقاما يوم القيامة أكثرهم صلاة وسلاما علي. يعني المكثرين على رسول الله من الصلاة والسلام في الدنيا هم أقرب الناس من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kadhi ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi? Beliau adhâbu, "Orèng sè bhâkal semma' kalabân sèngko'," dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Orang yang akan dekat kedudukannya denganku adalah orang yang paling banyak bersolawat dan mengucapkan salam kepadaku. Artèna ponapa? Sèttong-sèttongnga cara ma'lè kaulâ sampèyan sadhâjâ ghu'-agghu' bisa semma' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, memperbanyak bân mabânnya' maos shalawat bân maos salam dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكما أن الصلاة والسلام، كثرة الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، هي أمان لصاحبها يوم القيامة، فكذلك هي أمان لصاحبها في الدنيا. Karna ponapa? Orèng sè bânnya' maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi, salaèn èjhâmin sareng Kanjeng Nabbhi kaamananna ghu'-lagghu' bâdâna neng è arè kèyamat, jhughân èjhâmin dhâddhi orèng sè aman è bâdâna neng è alam dhunnya sabellum kaulâ panjhennengngan maso' ka akhèrat. لأن الله سبحانه وتعالى قد بشر المؤمنين وطمأنهم في الدنيا، فقال لهم ربنا سبحانه وتعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، أي أنت فيهم يا محمد، لا يعذبهم الله سبحانه وتعالى أبدا. Ka'dinto akadhi sè èdhâbuwâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bârâ' neng dâlem Al-Qur'an, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Dan sekali-kali Allah tidak akan menyiksa, mengazab mereka, Muhammad, selama engkau berada di tengah-tengah mereka. Artèna, manabi bâdâ Kanjeng Nabi neng è tengnga-tengnga kaom ka'dinto, Allah akan menjamin keamanannya, Allah ta' bhâkal nyèksa, Allah ta' bhâkal noronnaghi adzab. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يملأ قلوبنا وأجسادنا بحب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shalli sallim alaihi. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala ngèssè ka atèna kaulâ panjhennengngan rasa cinta, rasa senneng, rasa rindu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لأنه يأتي يوم القيامة ويخاف كل خلق الله، كل الملائكة، كل الأنبياء، كل الأولياء يخافون يوم القيامة، وكل واحد يقول: "نفسي، نفسي." إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وحده هو الذي يقول: "أمتي، أمتي." Apa-napa sabâb? Karna ghu'-agghu' nalèkana arè kèyamat, para rabu, sadhâjâ manossa, sadhâjâ makhlukka Allah ka'dinto dâlem rasa katakotan. Sadhâjâ tako' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ nabi-nabi ka'dinto nalèkana èmènta'è partolongan sareng ommaddhâ, dhâbuna, "Nafsi, nafsi." Bâng-sèbâng nasib pèkkèran bâng-sèbâng. Kecuali sèttong sè adhâbu, "Ummati, ummati, tang ommat, tang ommat." Pasèra sè adhâbu ka'dinto? Èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفي وسط الخوف، وفي وسط الهلع والرعب في ذلك اليوم الشديد، رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: "أنا لها، أنا لها." أي أنا الذي سأكلم ربي سبحانه وتعالى وأشفع في هذه الخلائق كلها، في أمته عليه الصلاة والسلام وفي غيرها من الأمم. Dan di tengah-tengah rasa takut yang mencekam nanti di hari kiamat, dikala semuanya takut terhadap kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ghustè Kanjeng Nabi satu-satunya yang berkata, "Ana laha," sèngko' sè bhâkal matora ka Allah, sèngko' sè bhâkal ngadhebbhâ ka Allah untuk ommat Ghustè Kanjeng Nabi bân jhughân untuk sadhâjâ ommat-ommat sebelumnya, walaupun bukan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهذا الذي قلناه، أن الذي يريد الأمان والقرب من سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، أكثركم صلاة وسلاما علي هم أقرب الناس مني يوم القيامة. Ka'dinto sè ghellâ' èadhâbuwâghi, orèng sè bhâkal semma' bân Ghustè Kanjeng Nabi èngghi ka'dinto orèng sè palèng bânnya' maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ghu'-agghu' semma' bân Kanjeng Nabi bâdâ neng arè kiamat. نعم. يكفي، صحيح. كفاية. الختم بالدعاء. بسم الله. طيب. قل لهم نختم بالدعاء إن شاء الله. Insya Allah, sebelum beliau mengakhiri tausiahnya, bhâkal ètotop kalabân du'a, kèng bânnè du'a penutup, jhâ' ndher palèman, sampèyan. Dhâggi' ghi' bâdâ polè, ghi. Dhâddhi ngala' barokana Habib, Habib adu'a ngèrèng panjhennengngan dhâggi' amin sadhâjâ, è budi sè teppa' khusu', nondhu', sè nyapcap rowa, jâgâi. Kabbhi amin, moghâ-moghâ sadhâjâ ollè barokana du'a. بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله. اللهم اهدنا فيمن هديت. آمين. وعافنا فيمن عافيت. آمين. وتولنا فيمن توليت. آمين. وبارك لنا فيما أعطيت. آمين. لا منجا ولا ملجا منك إلا إليك. آمين. اللهم لك الحمد شكرا، آمين. ولك المن فضلا، آمين. وأنت ربنا حقا. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. آمين. وصل على سيدنا محمد في الآخرين. آمين. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. آمين. اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات. آمين. اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات. آمين. واغفر ذنوبنا وخطايانا يا غافر الذنوب والسيئات. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. اللهم ارزقنا الهداية والاستقامة. آمين. اللهم ارزقنا الهداية والاستقامة. آمين. وارزقنا الصلاح والفلاح في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. آمين. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. آمين. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. آمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين. آمين. وألحقنا بالصالحين. آمين. واجعل اللهم آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نلقاك وأنت راض عنا. آمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإجازة الهدية. ها؟ تفضل. إجازة في صلوات. Alhamdulillah, sè terakhir, beliau kasokan aparèngè hadiah, aparèngè lè-ollè ka kaulâ panjhennengngan, manabi panjhennengngan kasokan. Poron, Bu. Hadiah. Napa sè èpènta? Atau nih? ربما إذا عرفوا أن هذه الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل عليه. هي إن شاء الله تعالى من أسباب كثرة الرزق، يكونوا حريصين كثير يعني عليها. Insyaallah, Habib. لجلب الرزق. Bhâkal aparèngana sholawat ka panjhennengngan sadhâjâ. Sè insyaallah di antara sala sèttong manfaat bân faèdana sholawat sè bhâkal èparèngaghi ka'ènto bisa malancar ka rejhekkè. Saè napa saè, Pak? Wah. Ètemmo dâri potongan, Bang. Saè, ya, nih. Saè. Saè, ya, nih. طيب. والأولى هذيك. Terro. Terro. Terro, turidun. Terro, هاي. Terro turidun. وهذا saè. Saè, saè, يعني جميل. جميل، جيد. طيب. ما شاء الله. يعني يقول، وكان من فائدة هذه الصلاة، يعني، لجلب الرزق. نعم. Saè, saè. الحمد لله. Ada Kiai Abdul Aziz, masya Allah, guru kita, guru bahasa. Naam, alhamdulillah. مترجم، نعم، جزاه الله خيرا. حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم يقول: "الله المعطي وأنا القاسم." فالله سبحانه وتعالى الذي يعطينا كل شيء، والقاسم لكل شيء هو سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pernah adhâbu, para rabu, "Allahul mu'ti," Allah sè aparèng. "Wa anal qasim," dhâbuna Kanjeng Nabi, "bân engko' sè adu'um." Dhâddhi sè aparèng nèka Allah, sè adu'um paparèngnga Allah ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. نعم. فكلمة القاسم هي صيغتنا للصلاة على سيدنا رسول الله. نقول، رددوا خلفي. Bân dhâggi' sholawat ka'dinto èpondhut dhâri hadis ka'dinto bâdâ Sayyiduna Al-Qasim, Habib bhâkal maosa sholawat, panjhennengngan toro' bunte' ghântèna nèngghi. سيدنا قاسم. Sayyiduna Qasimun. صلى الله عليه وآله وسلم. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. سيدنا قاسم. Sayyiduna Qasimun. صلى الله عليه وآله وسلم. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. سيدنا قاسم. Sayyiduna Qasimun. صلى الله عليه وآله وسلم. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. الحمد لله، وبهذا أجيزكم. Habib ijazahaghi, torè jâwâb sadhâjâ, "Qabilnal ijazah." Torè, "Qabilnal ijazah." الحمد لله رب العالمين. فين Gus Taufik؟ خليه يجيب. Gus Taufik, Gus Taufik. بسم الله. ما شاء الله، تبارك الله. طيب. اللهم صل. هذه هدية، هدية لكم. هذه صيغة الصلاة على سيدنا رسول الله. خلاص، قل لهم يا سيدي، الذي لم يحفظ الصيغة يصورها من Sè ghi' ta' apal ghellâ' ghâruwa, ghi, bâdâ sè ta' apal? Dhâggi' panjhennengngan nyabis ka beliau. Anèka bâdâ tolèsanna ka'ènto, kèng jhâ' nyabis malolo, Bang Iba. Bâca'a ghellâ'. أو يا سيدي قل لهم العفو برضو، أو في صفحة الفقير يدخل ويطبعها وهذه رخصة. Otabâ mon empèyan ta' ghellem nyabisa polana ta' andi' bân-ghibân, sè andi' akun Instagram, Habib di akun Instagram, Ahbab Basim Jember otabâ Ahbab Basim Indonesia, nèka bâdâ neng è akun beliau, empèyan download nèka. Bu'-embu' nèka mon di Instagram bâdâ, Bu'? Mon TikTok bâdâ? Tafadhal, ya. شكرا لكم. Terima kasih. Mator sakalangkong. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, atas sadhâjâ dhâbu-dhâbu sè ampon èsèmaghi sareng Al-Habib Abuya Sayyid Basim sè kaangghuy dhembi nyambhung ka Rasulullah, bân jhughân èparèng ijazah. Semoga ijazahna sè ampon èparèngaghi dâ' dhâteng sadhâjâ. Kèmon sè ghi' ta' paham, insyaallah bisa nyambhung. Ka'ènto ghi' bhuru sè è dhâlem tolèsan ka'issa bâdâ shalawat sè ampon Sayyiduna Qasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam bâdâ ka'dissa', insyaallah bisa nyambhungaghi. Semoga parsambhungan ka'dinto dhâddhi parsambhungan è dhunnya sampè' dâ' akhèrat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ka'ènto bâdâ informasi dâri panitia. Bagian pa'-bapa' èpakon maju nyo'ona èlasa. Karna bu-ibu bânnya' sè ta' mangghi kennengngan jhâ' bânnè budi. Ka'ènto cè' legghâna. Ngèrèng, ghi' bâdâ polè ka'ènto ghi' bâdâ sè bhâkal aparèngè mau'izah, ampon bâdâ è noris. Ngèrèng, nyo'ona essè'è sè